gweld. Na, dwi'n iawn. Da ni'n cael yn live streamio. Just atgoffa chi bod ni'n cael yn recordio a bod ni'n cael yn streamio yn fyw ar y we. A wedyn, sa chi plis medru gwneud saff bod eich ffôn chi, wel, off os yn bosib neu o lia ar silent. Ganddo amharu ar unrhyw beth. Wedyn, beth i hwn di cyfarfod blynyddol, neu'r ail ran o'r cyfarfod blynyddol ar gyfer fydd pawb yn ffindio be maen nhw'n neud am y 5 mlynedd nesaf mewn ffordd. Wedyn, y peth cyntaf ar y rhaglen ydy datganiad o ddiddordeb. Os gyda rhywun datganiad o ddiddordeb? Cyn hynny, mae gennym fi ymddiheuriadau am abstenoldeb. Mae wedi cael ymddiheuriad gyda'r cynghorydd Margaret Murley Roberts, cynghorydd Gary Pritchard a'r cynghorydd Paul Ellis. Os yna rhywun ymwybodol unrhyw ymddiheuriad arall? Na, oce. Felly, datganiad o ddiddordeb. Unrhyw un efo datganiad o ddiddordeb? Na. Felly, ymlaen at y cyhoeddiadau. Dwi wedi dymuno dda i pawb yn Steddfod yr Urdd yn y cyfarfod dwytha, a wedyn amlwg mae pawb wrth i gysadlu yn y bryd, ond dwi dal i dymuno dda iddyn nhw. Ond un o'r pethau ddigwyddodd yn y cyfarfod sos dwytha, todd y cyn gadeirydd ddim efo ni, sef Glyn Haynes, ond mae Glyn Haynes efo ni heddiw, yn slicio wahodd o jyst i reid rhyw wair bach gan bod o efo ni a dimethu sos dwytha. Drosodd i chi, Glyn. Thank you for that, Chair. I'll try and keep it brief. I suppose there was none more surprised than me that I went on holiday, which I booked last year as Chair, and when I came back a few days ago, I found out that there'd been a coup in my absence and that I'd been deposed as Chair, but there we are. These things happen, don't they? So it's been a good year while I was Chair, in some difficult circumstances at times, but I've done my year and happy to hand over to David Roberts as the Chair and will support him in any way possible that I can. Thank you for that, Chair. Okay, diolch yn fawr iawn, Glyn, ac dwi'n dymuno dda i chi ar y 5 mlynedd nesaf mae'n rhaid i gwir. Iawn, ymlaen felly at eitem 3, sef aelodaeth y Pwyllgor Gwaith. Yn unol ar paragraff 4.1.1.2.7 y gyfansoddiad, mae'r arweinydd yn mynd i ddeitha ni y cynghorwyr mae wedi ddewis sydd yn aelodau'r Pwyllgor Gwaith ynghyd â'i cyfrifoldebau portffolio. Arweinydd. Diolch, pnawn da bawb. Felly, yn aelodau yr Pwyllgor Gwaith, mae'r cynghorydd Carwyn Jones yn cadw cyfrifoldebau ar materion datblygu'r economi, hamdden a twristiaeth. Y cynghorydd Robin Williams efo cyfrifoldeb dros cyllid corfforaethol a phrofiad y cwsmer. Cynghorydd Ieuan Williams yn gyfrifol am y gwasanaeth addysg a'r Gymraeg. Cynghorydd Nicola Roberts yn gyfrifol am cynllunio, gwarchod y cyhoedd a newid hinsawdd. Y cynghorydd Alun Mymru yn gyfrifol am gwasanaeth tai a diogelwch cymunedol. Y cynghorydd Gary Pritchard yn gyfrifol am gwasanaethau plant ac ieuenctid. Y cynghorydd Alun Roberts yn gyfrifol am gwasanaethau oedolion, a'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas yn gyfrifol am priffyrdd eiddo a gwastraff. Diolch. Dwi ar mute. Dwi yn cael gwahodd rhywun, os gan rhywun rhyw sylw ar y penoddiad yna. Dwi'n gweld llaw pawb, wedyn os yna rhywun eisiau dweud rhywbeth. So nhw'n medru gwneud hynna yn amlwg. Mae Dylan Williams efo lawr i ni. Dylan. Pnawn da pawb, gobeithio bod chi'n iawn. Ga i jyst diolch i'r arweinydd am gadarnhau dymuno i pawb yn dda yn y rolau am y cyfnod a ar ran y swyddogaeth dweud bod ni'n edrych ymlaen i gael cydweithio i gyflawni a symud yn rhaglen waith ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n gweld llaw pob wedyn dwi'n cymryd bod yna ddim sylw pellach ac yn ei symud ymlaen i eitem 4. A eitem 4 ydy penodi cadeirydd y Pwyllgor Gwasanaethau Democrataidd ar gyfer y flwyddyn sirol. Dwi'n gwybod sawl enwebiad gan dwi'n cymryd, os gynnon ni enwebiad? Pnawn da, Mr. Cadeirydd.
Pnawn da, Carwyn. Swn i'n hoffi cael cynnig fel cadeirydd i'r Pwyllgor Gwasanaethau Democrataidd cynghorydd Keith Roberts. Os gwelwch yn dda. Os gan ni eilydd? Gai eilio'r cynnig, dwi'n meddwl y cynghorydd Aled Morris Jones am wneud, ond dwi'n siŵr iawn os ydi o yma, felly na i eilio ni absenoldeb. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly, os gan ni enwebiad arall? Na, os gan ni enwebiad arall. Felly, pleidlais felly. Wedyn, be dwi'n bwriadu wneud eto ydy pleidlais trwy, os yna neb yn gwrthwynebu mewn ffordd, da ni'n mynd i gymryd bod pawb yn hapus efo'r dewis yna allu. Os yna rhywun sydd yn gwrthwynebu neu yn dymuno atal i pleidlais, fydden nhw'n gwneud hynny'n amlwg. Iawn, oce, wel, os yna neb i weld yn gwrthwynebu, felly dwi am gymryd yna fel cadarnhad bod ni wedi ethol Keith Roberts. Diolch yn fawr iawn. Felly, da ni'n sefyd, felly, os da... Dwi'n gorfod ethol, os da... I ysgadeirydd? O, da ni'n gwneud yr ysgadeirydd nes ymlaen. Fysa Keith licio deud rhywbeth? Well, for the first time in my life, I've been speechless, but we won't go into that now. But thank you very much. Thank you for your confidence in me, and I hope I do you proud in the role as chair of this committee. Thank you. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Keith Roberts. Dwi'n siŵr bod gyd yn teimlo, dwi'n siŵr newch yn gwneud swydd dda iawn. Wedyn, ymlaen felly i eitem 5 ar yr agenda, cadarnhau'r cynllun dwrprwyo. Mae'r cyfrifoldeb, wel, yn nodi, mae mater y cyngor wedi penderfynu faint o pwy sy'n cael ei ddwrprwyo i wneud be mewn ffordd. A wedyn mae o'n yn y cyfansoddiad, paragraff 3.5 o'r cyfansoddiad. Mae o'n eitha helaeth o fyna, os ydych chi eisiau mynd i mewn i'n manylder, dwi'n awgrymu bod chi'n eistedd efo'r cyfansoddiad ysbryd drwyddo fo gweld, ond mae'n reit amlwg dwi'n meddwl, a mae'n beth eitha cyffredin dyn ni'n neud. Dwi'n gwybod, ydyn ni'n gorfod cael pleidlais ar hynny? Iawn, oce, wel, dwi am gymryd bod neb yn gwrthwynebu. Os oes na rhywun yn gwrthwynebu neu'n dymuno atal, fysa nhw'n mynd i gwneud hynny'n amlwg rwan os gwelwch yn dda. Iawn, oce, os yna neb i weld yn gwrthwynebu nag yn atal, felly dwi am gymryd yna fel cadarnhad y cyfarfod a symud ymlaen. Diolch yn ofnadwy. Wedyn, un o'r pethau wedyn, dwi'n mynd iddo fo eitem 6, rhaglen o gyfarfodydd arferol y Cyngor Sir, ac yr arweinydd fydd yn cynnig hyn. Ia, diolch. Dwi'n cynnig bod y cyngor yn cadarnhau'r rhaglen yma o gyfarfodydd arferol y cyngor ar gyfer y blwyddyn i ddod. Y 30 o Fedi 2022 am 2 o'r gloch, 6 o Ragfyr 2022 am 2 o'r gloch, y 9 o Fawrth 2023 am 2 o'r gloch, a wedyn y cyfarfod blynyddol y mis Mai 2023 ar dyddiad yna i'w gadarnhau. Diolch. Iawn, os gan i eilydd? Dwi'n eilio'r cynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Carwyn Jones. Iawn, felly ar hynny, da ni angen pleidleisio ar hynny hefyd, da ni'n mynd i fynd trwy'r un drefn, os rhywun eisiau gwrthwynebu neu atal, os ydym mynd i gwneud hynny'n amlwg, neu fel arall, dwi am gymryd bod ni'n derbyn, achos ddim yn gynhennus iawn, o'ch wedi gwir. Felly, da ni wedyn yn mynd ymlaen i eitem 7, cydbwysedd gwleidyddol a phenodi cynghorwyr i bwyllgorau. Ond yn gyntaf, swn i'n licio gwahodd y pennaeth Gwasanaethau Democrataidd dros dro, sef y swyddog Rhys Howard Hughes i ddeud rhyw bwt os yn bosib, neu ei cyflwyniad bach. Iawn, pnawn da, diolch yn fawr. Bwysig bod chdi gael copi o'r adroddiad a'i trwy'r prif bwyntiau os ydy'n dderbyniol. Pwynt 1, mae angen i'r cyngor adolygu trefniadau cydbwysedd gwleidyddol ar ei bwyllgorau bob blwyddyn. Pwynt 2, mae'r deddf llywodraeth lleol a thai 1989 yn nodi'r prif egwyddorion mewn perthynas â chydbwysedd gwleidyddol. Mae hyn wedi nodi yn yr adroddiad.
Pwynt 3, mae'r sefyllfa ran aelodaeth grwpiau yn dilyn yr etholiad ar y 5 o Fai 2022 fel y ganlyn. Plaid Cymru 21, Llafur Cymru 3, y grŵp annibynnol 4, annibynwyr Môn 7, gan gynnwys 1 democrat rhyddfydol. Pwynt 4, mae'r matrix sydd ynghlwm ar y profiad yn nodi'r hawl i seddau ar bob pwyllgor. Pwynt 5, cyfanswm nifer y seddau i'w dyrannu i'w 124. Pwynt 6, mae'n rhaid sicrhau cydymffurfiaeth gorau phosib yn unol ar egwyddorion a nodir ym mharagraff 2 yn yr adroddiad yma. Pwynt 7, ni all unrhyw grŵp gwleidyddol ar y cyngor ond dyrannu seddau y mae'n ei derbyn o dan y trefniadau cydbwysedd gwleidyddol i waelodau eu hunain, a ni all dyrannu sedd i gynghorydd nad yw'n aelod o'r grŵp gwleidyddol. Ac yna i orffan pwynt 8, yn unol â'r protocol rheolaeth gwleidyddol 5.8 yng nghyfansoddiad y cyngor, ymgynghorwyd ac arweinyddion y grwpiau ynglŷn â'r trefniadau rheolaeth gwleidyddol. Diolch yn fawr. Da chi ar mute, Mr Cadeirydd. Felly, diolch yn fawr am hynna. Felly, bydd yn digwydd yn syth ar ôl y cyfarfod yma, bydd bob pwyllgor yn cynnal cyfarfod byr. Wrth gwrs, ar hyn o bryd, sgynnon nhw'n cadeirydd. Wedyn, dwi'n mynd i gicio ffwr y cyfarfod ar ei rhan nhw. A wedyn, beth gyntaf fydd yn gwneud i ethol cadeirydd, a wedyn fydd y cadeirydd y pwyllgor hwnnw yn ethol yr is-gadeirydd. Ond un o'r pethau dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i atgoffa pawb o pwy di aelodau pa pwyllgor fel da ni'n symud ymlaen. Byddai'n gofyn i bobl sy'n aelodau o'r pwyllgor dan sylw aros efo'u camera ymlaen a'i meicroffon ymlaen, ond i'r aelodau eraill, so nhw jyst yn diffodd i camera a'i meic, a wedyn jyst bod yn y cefndir tra mae'r pwyllgor yn ethol cadeirydd ac ethol is-gadeirydd. Ond fe hynna'n digwydd ar ôl pwynt 8 mewn ffordd lle. Felly, ond dyna fydd yn digwydd. So mewn ffordd, dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen efo'r pwynt am rwan. Gai gynnig cadeirydd bod y cyngor yn cadarnhau'r trefniadau cydbwysedd gwleidyddol a nifer y seddau y dyreinir i bob grŵp o dan ddeddf Llywodraeth Leol a thai 1989, a bod arweinyddion y grwpiau yn hysbysu'r dirprwy brifeithredwr a phennaeth dros dro gwasanaethau democrataidd cyn gyntad ac y bod modd os bydd unrhyw newid o ran aelodaeth grwpiau a'r pwyllgorau. A dwi'n ymwybodol bod y cynghorydd Ian Williams wedi gwneud hynny'n barod ynglŷn â'r panel. Mae hwn, sori, cyrff allanol dwi eisiau gwneud. Na, mond hynna gyda fi. Diolch. Dwi'n eilio'r cynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr i'ch ddau. Felly, da ni wedi gwblhau eitem 7 ar yr agenda. Da ni'n gorau cael pwyllgor? Iawn. Oce, da ni wedi cael cynnigydd ag eilydd a da ni eisiau, wel, pleidlais, ond be nawn ni eto. Os oes rhywun yn gwneud yn amlwg, os nhw'n gwrthwynebu neu eisiau atal, lle. Os oes nhw'n wedi gwneud hynny'n amlwg rwan, lle. Dwi'n sbio trwy law bawb, dwi'n gweld neb sy'n atal nag yn gwrthwynebu. Felly dwi am derbyn trwy gadarnhad y cyfarfod a symud ymlaen. A felly, pwynt 8, felly penodiad i gyrff allanol. Da ni eto'n derbyn adroddiad gan y pennaeth gwasanaethau democrataidd o'r so, sef Swyddog Rhys Howard Hughes. Diolch yn fawr. Eto, gobeithio bod chi gyd cael copi'r adroddiad. Y rhan cyntaf gyflwyniad, mae penodi aelodau i wasanaethu'r gyrff allanol yn swyddogaeth dewis lleol o dan rheoliadau, trefniadau, gweithredaeth awdurdodau lleol 2001. Mae adran 5.8 o cyfansoddiad yn nodi'r trefniadau ar gyfer penodiadau i gyrff allanol. Yn sylfaenol, mae 2 gategori o benodiadau. Y categori cyntaf yw'r penodiadau wneir gan y cyngor. Yr ail gategori yw penodiadau gyrff allanol y mae'n rhaid bod yn aelod o'r pwyllgor gwaith i wasanaethu arnynt. Gwneir y penodiadau hyn gan yr arweinydd dan awdurdod dirprwyedig. Mae yna hefyd rolau eraill sy'n cynrychioli diddordeb a meysydd cyfrifoldebau penodol, megis y maes pobl ifanc. Disgrifir rhain yn rolau aelodau hyrwyddol a elwyr weithiau yn aelodau arweiniol.
ac fe'i rhestr o dan y penodiadau a wneir gan yr arweinydd. Fel arfer bydd y penodiad i gyrff allanol am gyfnod o 5 mlynedd hyd at y dyddiad yr etholiad llywodraeth leol nesaf ym mis Mai 2027 ac yn amodol ar adolygiad blynyddol gan y Cyngor a'r Pwyllgor Gwaith. Bydd yr aelodau yn nodi bod amlder y cyfarfodydd yn amrywio ac yn cynhelu'r rhai cyfarfodydd o leiaf bob parta. Yr ail adran yn yr adroddiad, materion eraill sy'n cael sylw, gyrff allanol lleol. Mewn perthynas ag unrhyw gorff allanol, y mae weithgareddau wedi cyfyngu i'r ward, bydd y cynghorydd neu'r cynghorwyr y ward berthnasol fel arfer yn gytuno a phenodi'r cynrychiolydd rhwng ei gilydd. Mae'r protocol wardau a fabwysiadur gan y cyngor an Mawrth 2013 yn cynnwys arweiniad ar ymgysylltiad aelodau gyda'i grwpiau cynrychiadol. O ran llywodraethwyr ysgolion, os wedi hael ethol yn yr etholiad lleol ym mis Mai 2020, bydd aelodau etholedig y cyngor yn parhau fel cynrychiolwyr awdurdod lleol ar gyrff llywodraethu ysgolion hyd at 31 Awst 2022, gan gynnwys penodiadau i gyrff llywodraethu cysgodol. Bydd y cyfarwyddwr addysg, sgilia a pobl ifanc yn mynd i'r afel ar mater hwn mewn ymgynghoriad ac arweinwyr grŵp gan ystyried maint gyffredinol y cyngor. Bydd y penodiadau newydd yn dod i rym cyntaf o Fedi 2022. Ymgynghori gyda'r arweinydd a'r arweinyddion grŵp, cynnalwyd cyfarfod grŵp arweinyddion ar ddydd Gwener Mehefin 7 ar 20 mwyn trafod yr uchod. Mae'r tabl sydd ynghlwm ar y adroddiad yn cynnwys yr enwau aelodau perthnasol, ond un newid i'r rhif 20 yn y tabl, sef y Pwyllgor Safona. Mae'r cynghorydd David Rhys Thomas yn aelod yn lle y cynghorydd David Roberts. Diolch yn fawr. Iawn. Mae arweinydd y cyngor yn cynnig? Ie, gai gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad. Diolch. Dwi'n eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. O yna unrhyw sylwadau? Na. Mr Cadeirydd, mae llaw i fyny. Oce, Aled. Cynghorydd Aled Morris Jones, mae'r llawr gyda chi. Diolch yn fawr iawn. Gai yn gyntaf ymddiheuro, o'n i methu cael mewn i'r cyfarfod a wrth hynny ymddiheuro i'r cynghorydd Keith Roberts swn i fod wedi eilio i gaderyddiaeth o'r Pwyllgor Democrataidd a dwi'n ymddiheuro am o fi wedi methu cael mewn i'r cyfarfod ar y pwynt yna. Gai yn gyntaf ddiolch i'r arweinydd am rhoid rhywfaint o'r cyrff i aelodau yng ngrŵp i. Dwi yn ddiolchgar iawn o hynny a fyswn i isio cydnabod hynny yn syth ac yn hapus iawn o gael gwneud hynny yn y cyfarfod yma. Yr unig apel sgynno fi, dwi'n gwybod bod gynnwch chi'r mwyafrif, ond mi ydych chi wedi gwneud 3 newid i'ch aelodaeth, i'ch pwyllgor safona i ymwneud â representations da ni wedi wneud. Dwi yn parchu tos a ddim rheol yn deud bod rhaid chi roed un sedd ar bwyllgor safona i'r wrthblaid, ond fyswn i'n erfyn arna chi i ail ystyried y mater yma o achos yn y cyngor blaenorol mi o'n aelod o'r blaid lafur ar y pwyllgor safona ac un o'r grŵp rheoli. Mae'r 2 rwan o'r grŵp rheoli ar y pwyllgor safona. Mi fyddai'n fotio o blaid y papur yma, ond isio hoffi dymuno gwneud y sylw yna. Diolch fawr. Iawn, os oes Lluos wedi lygaid yn ôl ar hynny? Ie, diolch. Mond cadarnhau bod does dim ond un newid wedi bod ers i'r enwau cael ei gyhoeddi. Oedd y newidiadau wedi cael ei wneud cyn i hynna gael ei gyhoeddi fel nifer o bethau eraill sydd wedi newid. Ac yn ail bod y cyngor cyfreithiol yn deud bod dim byd anghyfreithlon yn yr enwau sydd wedi cael ei enwebu. Felly, da ni wedi gofyn i gwneud yn saff bod dim yn iawn efo'r enwau sydd wedi cael ei gynnig a maen nhw'n dderbyniol. Felly, mond fel bod yr cyhoedd sydd yn gwylio yn ymwybodol bod ni wedi sicrhau bod dim yn iawn. Diolch.
Mr Cadeirydd, os gai ymatab i hwnna, ddudod neb bod dim byd anghyfreithlon wedi digwydd, ond i wneud y balances a check, mi fysa fo wedi bod yn decach. Diolch yn fawr. Wel, efo ryw lwc, fe gyda ni'n llawer o angen defnyddio'r pwyllgor safonau efo unrhyw aelod enw felly. Wedyn, da ni'n dymuno bod pawb yn hafio yn o leo, fydda ni'n iawn bod yn gwir. Iawn, felly, da ni, eisiau pleidlais ar hynny, ond eto beth dwi'n mynd i wneud ydy, os oes rhywun eisiau atal neu wrthwynebu, so nhw'n gwneud hynny'n amlwg, a dwi'n sgrolio i'r chwith ag i'r dde, weld sa rhywun yn edrych fatha bod nhw'n gwrthwynebu, a dwi'n mynd gweld neb. Felly dwi am gymryd hynny fel cadarnhad bod yr pwyllgor, neu bod ni gyd y cyngor yn gytun ar y penrhyddiadau gyda'r ffannol. Felly, cyn i chi ddiflannu, peidiwch â diflannu, achos dwi rwan, da ni'n cyrraedd diwedd yr agenda, ond beth gynnon ni, wrth gwrs, rwan, da ni angen mynd trwy aelodaeth pwyllgora sydd angen ethol cadeiryddio'n ac is-cadeiryddio'n ar ôl cyngor sir. Mae'n beth dwi am wneud, ydy dwi am ddarllen rwan, yr enwa yr aelodau sydd yn mynd i fod yn perthyn i'r pwyllgor. A pwyllgor cyntaf ydy'r pwyllgor sgrwtini corfforaethol. Ac wedyn, byddai'n gofyn i chi gadw'ch camera ymlaen a gofyn i bawb arall diffodd i camera a diffodd y sain. Mi fyddai'n gofyn i'r swyddogion, i Dylan Williams, i Robin, y gyfreithiwr, ac i Rhys Fod Hughes, Dipyn Arweinydd, aros ymlaen hefyd os yn bosib. Felly, pwyllgor sgrwtini corfforaethol, Geraint Bebb, cynghorydd Neville Evans, cynghorydd Dyfed Wyn Jones, cynghorydd Jackie Lewis, cynghorydd Llio E. Owen, Alwen Watkin, Arfon Wyn, David Roberts, Keith Roberts, Douglas Fowley, Aled Morris Jones a Robert Llewellyn Jones. Ac mae'r cynghorydd i fod o flaen bob enw fyna. Iawn, os yna pawb arall felly yn mynd i diffodd i gamera a diffodd ei meicroffon lle. A dwi'n sylwi bod yna aelodau heb diffodd eto. Dwi'n meddwl bod ni bron i hwnna. Esgylwch fi, ydy Jeff Evans yn aelod o'r pwyllgor yma? Ac os ddim, so wedi diffodd i gamera? Mae Jeff ar mute, dwi'n meddwl. Apologies, but I can't find the logo for switching off the camera. Okay. Is it stop video? No, bottom left, stop video. That's the one. Yeah. Diolch yn fawr iawn. And you can use mute now as well. Okay, felly, da ni i gyd yma, ac beth da ni angen wneud ydy, os gan ni enwebiad ar gyfer cadeirydd? Mr Cadeirydd, mae gynno fi... Mr Cadeirydd, mae gynno fi bleser yn gyntaf llon gyfer chi ar galwch ethol yn gadeirydd y cyngor am y flwyddyn i ddod. Hefyd, y pleser mwyaf ydy enwebu cynghorydd Robert Llewellyn Jones i fod yn gadeirydd y pwyllgor yma am y flwyddyn i ddod. Mae cynghorydd Robert Llewellyn, cynghorydd sydd wedi gwasanaethu i ardal am y cyfnod hiraf yn hanes y cyngor sir a cyn hynny cynghorydd ar y cyngor bwrdeistref. Mae o wedi gwneud sawl rôl yn ystod ei gyfnod yn y cyngor sir a'r cyngor bwrdeistref. Wedyn pleser ydy cynnig cynghorydd Robert Llewellyn Jones i fod yn gadeirydd pwyllgor sgrwtini corfforaethol Cyngor Ynys Môn am y flwyddyn i ddod. Diolch fawr, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn am hynny. Os gawn ni eilydd? Mr Chairman, I'll second that, please. Diolch yn fawr iawn. Yes, I'd like to. Well, I would have liked to have seconded that. Yn anffodus, cynghorydd Jeff Evans, da chi ddim ar y pwyllgor yma. Yn ddweud chi'n eilio. Da chi'n mynd i fod i fod yn siarad chwaith. Iawn. Felly mae gynnon ni gadeirydd. Da ni isio ethol. A wedyn, beth dwi'n mynd i wneud eto? Dwi yn gweld gwynebau pawb tro yma. Felly, os oes rhywun yn gwrthwynebu neu eisiau atal, sa'n mynd i gael hynny'n amlwg,
rwan. So sa neb yn gwneud hynny'n amlwg wedyn dwi am gymryd trwy gadarnhad y cyfarfod bod ni wedi ethol Robert Llewellyn-Jones fel cadeirydd. Ac yn swyddogaeth gyntaf fi felly wedi rhaid y gadar i Robert Llewellyn-Jones, ac fel longyfarch o'n amlwg, ac wedyn os cadeirio mwyn ethol i sgadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn ys y cadeirydd. Dwi'n falch iawn i gael y cadar yma, cadar mor pwysig ar y cyngor te. Ond tro gyntaf i gael y cadar hwn. Wedyn dwi'n edrych ymlaen a ddweud y gwir, gweithio efo pawb i trio gwneud yn siŵr a bod ni'n gwneud y penderfyniad iawn efo pob peth sydd o flaen ni wedyn. Ond bydd o'n her, dwi'n siŵr, ond dwi'n edrych ymlaen iddo. Wedyn gan ni ethol i sgadeirydd rwan, os gwyn rwy'n rhyw cynghorydd i roed i ni. Mr Cadeirydd, fyswn i'n hoffi yn wedi cynghorydd Dyfed Wyn Jones fydda'ch i sgadeirydd chi ar gyfer y pwyllgor yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Oes rwy'n yn eilio hwnna? Rydych chi, Mr Cadeirydd, mi fyswn i'n hoffi eilio'r cynnig yna. Sort o'r diolch yn fawr iawn. Y pleser i mi gael gweithio efo'r cynghorydd a dwi'n siŵr byddwn ni'n gweithio fel o tîm ei gilydd te. Ond edrych ymlaen i beth sydd o flaen ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, y cyngor. Iawn, wel, dwi'n siŵr felly bod y cyfarfod yna wedi tynnu at ei derfyn. Wedyn dwi am ofyn i'r holl aelodau eraill os fydden nhw roed eu camerâu yn ôl. Neu'n sicr, dwi'n gwybod os nhw'n gwybod bod nhw ar y pwyllgor sgrwtini partneriaeth ac adfywio, sa mond hyn i mynd yn ôl, ond dwi'n meddwl bod efo'n trwy enwa bawb, am yn neis gweld bod pawb dal yma ag yn effro felly. Pwyllgor sgrwtini partneriaeth ac adfywio, aelodau di cynghorydd Gwilym O Jones, cynghorydd Non Dafydd, cynghorydd Eirin Morris, cynghorydd Tefel Lloyd Hughes, cynghorydd John Ifan Jones, cynghorydd Dylan Rhys, cynghorydd Margaret Murley Roberts, cynghorydd Ken Taylor, cynghorydd Pip O'Neill, cynghorydd Paul Ellis, dwi'n gwybod ddim yma, dwi'n meddwl, cynghorydd Jeff Evans a cynghorydd Derek Owen. Wedyn, dwi am, fyddai'n cadeirio'r rhan cyntaf'r cyfarfod, fe'n gofyn i bawb arall felly diffod i camerâu. Ac wedyn, beth gyntaf fe'n gwneud i ethol cadeirydd. Ac os da ni gyd yma, neu jyst gadarnhau ein trwy wyneba bawb. Os osa... Dwi'n meddwl bod ni yna amdan. O'r aelodau sgynno ni. Mae yna gwbl o ymddiheuriadau o'r cyfarfod yma, os ni'n gofyn iawn. Dwi'n gweld... O ia, mae hanner chi ar yr ail sgrin, dyna sy'n ymlethu fi, dyna'r beth. Oce, iawn. Dwi'n meddwl bod ni'n arwain. Felly, os gyda ni enwebiad ar gyfer cadeirydd ar gyfer pwyllgor sgrwtini partneriaeth ac adfywio? Diolch cadeirydd. Hoffwn i gynnig y cynghorydd Dylan Rhys fel cadeirydd os gwelwch dda. Os gyda ni eilydd? I'll happily second that. Diolch yn iawn, cynghorydd Pip O'Neill. Felly, os sgynno ni ddim yn beth arall, dwi'n obys yn arall, felly da ni yn mynd syth i bleidlais. Dwi'n mynd i wneud o drwy gadarnhad y cyfarfod. Os yna rhywun yn gwrthwynebu, fysa nhw'n mynd i gael hynna'n amlwg, neu gwrthwynebu neu atal. Ac dwi'n sgrolio nôl gymlaen, mae Paul weld y gytun, wedyn dwi'n gymryd hynna fel cadarnhad y cyfarfod, bod ni wedi ethol cadeirydd. A dwi am ofyn i'r cadeirydd hwnnw, os am longyfarch Dylan Rhys, cynghorydd Dylan Rhys ar ei gadarnhaddiaeth, a dwi am ofyn iddo fo cadeirio gweddill y cyfarfod. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Dafydd. Gai diolch yn fawr iawn i pawb am y cefnogaeth ac cael y fraint o bod yn cadeirydd y pwyllgor sgrwtini partneriaethau. Gai cymryd y cyfle hwn hefyd i diolch i'r cynghorydd Aled Morris Jones. Yn sicr dwi wedi elwa o'r profiad eang dwi wedi cael dros y 5 mlynedd diwethaf yn bod yn is-gadair iddo fo yn y cadar yn y pwyllgor sgrwtini corfforaethol. Dwi wedi cydweithio'n dda, fyswn i wedi licio diolch iddo am hynny. Felly, symud ymlaen rwan i ethol is-cadeirydd, os na enwebiad y swch yma. Pnawn da, Mr Cadeirydd. Fyswn ni'n licio cynnig y cynghorydd
Gwilym Jones fel is-gadeirydd. Diolch yn fawr, John Ifan. Os na eilydd, os gwelwch yn dda? Swn i'n eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr, Cynghorydd Eirin Morris. Os na unrhyw person eisiau gwrthwynebu neu atal eu pleidlais? Na, felly dwi eisiau llongyfarch y Cynghorydd Gwilym Jones fel y is-gadeirydd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am diolch am y fraint. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Gwilym. Wedyn, dwi'n cymryd felly bod eich cyfarfod chi ar ben, gan bod chi wedi gwneud beth chi fod i wneud. A da ni'n symud ymlaen i'r pwyllgor nesaf. Fydd os wedi gofyn i bobl sydd ar y pwyllgor cynllunio gorchmynion wedi camerau nôl ymlaen ac i bawb arall ddiffodd. Felly, enwau di Geraint Bebb, Neville Evans, Trevor Lloyd Hughes, John Ivan Jones, Jackie Lewis, Ken Taylor, Alwen Watkin, Robin Williams, David Roberts, Glyn Haynes, Jeff Evans, Robert Llewellyn-Jones a Liz Wood. A dwi'n meddwl bod pawb wedi gwneud hynny'n rhyfeddol os ydyn. Dwi'n meddwl mae hyn yn dechrau mynd yn slick rhan, dwi'n meddwl. Ond anyway. Gwych, felly dwi'n cadeirio y rhan cyntaf cyfarfod a dwi'n gofyn os yna enwebiad ar gyfer y swydd y cadeirydd. Mr Cadeirydd, ga i gynnig cynghorydd Neville Evans i fod yn gadeirydd ar pwyllgor cynllunio os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Os gawn ni eilydd? Hapus eilio hynna, Mr Cadeirydd, diolch. Diolch yn iawn. Iawn, felly, da ni'n mynd i gymryd pleidlais, ond eto beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd trwy gadarnhad y cyfarfod. Os yna rhywun yn gwrthwynebu neu'n atal, fysa nhw'n mynd i greu hynny'n amlwg? Dwi'n gweld neb yn gwrthwynebu nag yn atal, felly drwy gadarnhad y cyfarfod, dwi am gadarnhau penodiad Neville Evans fel cadeirydd. Os yn licio rhaid i gadar drosodd i llongyfarch cadeirydd Neville Evans, a rhaid i gadar drosodd efo i ethol is-gadeirydd os gwelwch dda. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd David Roberts, a diolch i bawb am yr enwebiad ac am ymddiried yna. Edrych ymlaen yn fawr i gydweithio fe chi gyd. Symud ymlaen yn syth felly, ga i ofyn am enwebiad ar gyfer is-gadeirydd i'r pwyllgor cynllunio. Ga i gynnig cynghorydd Glyn Haynes os gwelwch yn dda, Mr Cadeirydd. Diolch. Os na eilydd i hynna? Dwi'n hapus eilio hynna, Mr Cadeirydd. Diolch fawr iawn. Oes na unrhyw enwebiad arall na da ni gyd yn hapus efo hynna? Dwi'n yn gweld bod na. Felly ga i longyfarch Mr Glyn Haynes fel is-gadeirydd y pwyllgor cynllunio a mynegu byddai'n hapus iawn ac edrych ymlaen i gydweithio efo. Llongyfarchiadau. Thank you for that, Chair, and I'd like to reciprocate. I look forward to working with you all. I'm glad to be back on the planning committee as well. Thank you. Okay, well, diolch am hynny, a wedyn dwi am gymryd y gadar yn ôl rwan, ac dwi am wahodd aelodau y pwyllgor trwyddedu, os gwelwch yn dda. O digwydd na, mae'r pwyllgor trwyddedu, ni'n ar ei fath, ond dwi'n gorfod mynd trwy bleidlais eto mewn ffordd drwy. So, os yna pawb yn cadw i sgrin ymlaen fel ydyn nhw, da ni jyst angen, da ni'n cadw'r un cadeirydd ar gyfer trwyddedu yna, yn cymryd? Mae'r un aelodaeth. Ie, wel, fath o'n dweud, dwi'n meddwl bod o'n draddodiadol bod yr pwyllgor trwyddedu yn cadw'r un cadeirydd ar pwyllgor cynllunio gorchmynion. Wedyn os yna neb yn gwrthwynebu neu eisiau atal i bleidlais ynghylch hynny, felly dwi'n awgrymu, a dwi'n gweld neb yn gwrthwynebu na'n atal, so dwi'n cymryd felly na bod cynghorydd Neville Evans hefyd yn gadeirydd ar gyfer y pwyllgor trwyddedu. Ac wedyn, mi feddylia fo felly ethol is-gadeirydd i'r pwyllgor trwyddedu, swn i'n cymryd. Ia, Neville, chdi eto. Diolch yn fawr iawn, David. Diolch yn fawr iawn chi unwaith eto am yr enwebiad. A ga i ofyn am enwebiad ar gyfer yr is-gadair. Ga i enwebu cynghorydd Glyn Haynes i fod yn is-gadeirydd pwyllgor trwyddedu hefyd os gwelwch yn dda.
Diolch yn fawr iawn, Robin. Ac os na eilydd yna? Dwi'n hapus eilio eto, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Ken. Unwaith eto, Gai, longyfarch y cynghorydd Glyn Haynes. Unwaith eto, edrych ymlaen i gydweithio fo ar y pwyllgor trwyddedu hefyd. Longyfarchiadau. Thank you all. Diolch cynghorydd Nefel Evans a cynghorydd Glyn Haynes. Diolch yn fawr iawn. Iawn, da ni symud ymlaen felly i'r pwyllgor llywodraethu ac archwilio. Wel, cadeirydd i wethol o'r aelodau lleug yn unig. Wedyn, da ni'n cael gweld yr aelodau lleug yma hefyd. Diolch am hynny. Felly, yr aelodau, sgyn i lawr yma di y cynghorydd Geraint Bebb, Nefel Evans, Dyfed W. Jones, Eirin Morris, Margaret Murley-Roberts, David Roberts, Keith Roberts, Liz Wood, ac wedyn yr aelodau lleug, Dilwyn Evans, William Parry, Sharon Wand a Michael Wilson. Os oes pawb o'r aelodau yna medru cael ei sgrin ymlaen os yn bosib. Dwi'n heb ofyn os dwi'n gweld Sharon Warren neu Sharon Warnes. Ydy efo ni? Mae di ymddiheuro, Mr Cadeirydd, yn anffodus mae gorau mynd i'r sbyty heddiw. O, bwch garw. Ydy'r aelodau lleug eraill gyda ni? Dwi'n gweld Dilwyn Evans a Michael Wilson. Dwi ddim wedi derbyn unrhyw ymddiheuriad gan Mr William Parry. Sori, dwi ddim yn gwybod beth i hanes os ydy oedd yn bwriadu fod yn y gyfarfod ni reidio. Oce, wel, dwi'n gweld i presenoldeb ar hyn o bryd, ond dwi'n cymryd, ydyn ni yn gorau cael quorum o aelodau lleug? Na. Ia, quorum o aelodau, da ni'n medru cario ymlaen felly. Felly, da ni'n mynd i, dwi'n cadeirio ethol cadeirydd o'r aelodau lleug, os na enwebiad? Diolch, Cadeirydd, ga i gynnig Dilwyn Evans fel cadeirydd y pwyllgor archwilio a llywodraethu. Diolch yn fawr iawn, os gan i eilydd? Na eilio hynna. Diolch yn fawr iawn. Os na rhywun arall yn cael ei gynnig? Dwi'n sbio drwy bob, nag oes. Oce, wel, dwi am wneud eto drwy, os oes yna rhywun yn gwrthwynebu neu eisiau atal, os oes yna'n mynd i greu hynny'n amlwg, wedyn dwi'n sbio, mae pawb i weld yn eitha cytun. Felly, drwy gadarnhad y cyfarfod, dwi felly yn hapus i ethol Dilwyn Evans fel cadeirydd, ac mi na i reid rawena i Dilwyn Evans i gadeirio gweddill y cyfarfod. Diolch. Can I thank you very much? It's an honour for me to be the first lay member as chair of the Governance and Audit Committee. I will do my best to fulfil my responsibilities, and I hope that I will be thorough and fair throughout my term. Thank you very much indeed. I think it's now my task to ask for nominations as Vice Chair of the Governance and Audit Committee. Diolch. Ga i gynnig y cynghorydd Eirin Morris fel yr is-gadeirydd os gwelwch yn dda. Thank you. Do we have a seconder, please? Yes, I will second that. Thank you, Councillor Roberts. Are there any objections, alternative nominations? I can't see any. So we take that as confirming that Councillor Eirin Morris will be the Vice Chair of the Governance and Audit Committee. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Felly, da ni'n mynd drosodd felly i'r pwyllgor dwytha sgyn i ar y rhestr yma, sef Pwyllgor Gwasanaethau Democrataidd.
ac ethol is-gadeirydd yma, felly dwi'n yn gorfod cadeirio hwn, felly, achos mae gennym ni gadeirydd yn does. A Keith Roberts, felly dwi'n galw ar Keith Roberts i gadeirio'r cyfarfod yma. Okay, thank you very much. Diolch pawb. We look forward to working together, and I would love to ask for nominations for Vice Chair of the Governance and Democratic Services Committee. Mr Chair, yn gyntaf, swn i'n hoffi llongyfarch ar y penodiad fel cadeirydd y pwyllgor pwysig iawn yma, Pwyllgor Democrataeth, a cynnig pob lwc i chi fel cadeirydd. Dwi'n edrych ymlaen fod yn aelod o'r pwyllgor yma dan eich cadeiryddiaeth. Swn i'n hoffi cael cynnig fel is-gadar i'r pwyllgor pwysig yma, cynghorydd Alwen Watkin, os gwelwch yn dda. Mr Cadeirydd, llongyfarchiadau, gyda fi hefyd a gai eilio y cynnig i cynghorydd Alwen Watkin bod yn is-gadeirydd. Diolch yn fawr. Thank you very much. We got a nomination for Alwen Watkin from both Councillor Kerwin Jones and Councillor Dylan Rees. Do we have any other nominations? Don't see anybody objecting. No. Therefore, we move forward with Alwen Watkin as Vice Chair of this committee. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr iawn i chi. Edrych ymlaen am gydweithio efo chi, cadeirydd. Thank you, Alwen. Thank you very much. And I'll hand it back to David. Okay. Thank you, one, Roberts, to another. That's very good. Diolch yn fawr. Iawn, felly, wel, o be wela i, da ni wedi mynd trwy'r agenda i gyd. Diolch yn ofnadwy i chi gyd am eich cyfraniad. Ac os yna rhywun arall efo rhyw air cyn ni fynd, dwi'n meddwl bod ni'n iawn dyn, dwi'n gyr? Dim byd i ychwanegu. Diolch yn fawr am eich presenoldeb, dwi'n meddwl bod ni'n mynd drwy efo yn weddol drefnus, ac dwi'n edrych ymlaen sgweithio efo chi gyd, a llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cael i ethol, ac dwi'n siŵr, na ni job reit dda, dwi'n siŵr i gyd. Diolch yn fawr chi.